Nothing. I put my hand on the table. That's it. Él dice, Imagínate qué caliente está el agua por eso. chinga su madre. Esa aguanta el agua. El agua. Ya, no sé, quería meterme. Si hubiéramos ahorita llegado, nos vemos por el agua. Anoten como la del mar. Pero no me dejan meterme. Sí, tienes que darle toda la vuelta por allá donde está el otro, ¿no? Por allá abajo.